Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 2 tarík Disembor 2025, ónorare Rohingya MCM ottú foila cúrur mazé hotá ekkána hom hoói diyéri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekkán hotá, Mogore Arkanor zobinot Bormaye beci marer ehón. Coktor mazé goto hailliyar hóborot hoódde fañs zon. Maiyafua só, gurafua só, fañs zon ek górot foijjé falla bólke bum maijjé dé eçé. Moijjé. Toh, noó de híin ó ítara eggúa polisi ókkol, hóbor banoiya ókkole, añárar dóilla noó de eriya hóbor banoiya ókkole tuli de dua. Noó de híin ó, noó de motolob, gurafuain no táile gurafuain asé en hoó. En hoiyóre tuli dile gurafuaindor zaga yían ekká duniyaiye beci tuli dóre hén buliyóre. Toh, bum ókkol maredde, aikkabottí Arkanor razdán, beca beci manúic ókkol, daily daily military operation ó, military neiliyóre, bus tas dóriyóre, budur budur gala fele, ziyól di fele, thiañ fadde ítarattú thiañ lor, eri diyer thiañ no fadde ítarare asté goi ziyól di fele. Morotfuain óile óiye, maiyafuain óile óiye, hoicca. Aikkabot. Toi Bormar zulumot Moge tola eri diyóre dáito sar. Kiccú maincé zodi tuáñrare dóñk dedde óileyo, Mogeri, ítarar meén filai lori giyói. Ítarar meén tola zibá asé, íba lori giyói Bormar marat. Hákkan loi boi roiyé dé, tuáñrare dóñk dibolla. Toh, cis yíanoré age, mane, advance follow goillé gom óibo. Mog norom ónne. Yíanoré advance zodi follow goródde óile, mane, kiyal goródde óile, keén goittám, Arobot tákine Ingirazi aiyér dua. Kissú faida óibo koumolla. Manúic hodún koumor azadilla, Islamor dinolla, nizor decólla, ziín hodún añárar báiyain ókkol nizor cúk cánti sári diyóre zongolot mazé fori táikke. Islamor dinolla, din basaibólla, koumor azadilla, nizor anewala nosololla ekkán zaga banaibólla zongolot fori táikke. Manúic ínoré añárattú beci mikkáttu buzáiyoré bol don sá, rote bol don sá, buzái fariyóre, buzáiyoré bol don sá manúic ínoré. Mogor añára yíanor uldha gorí, opposite gorí, uldha gorí, keéne uldha gorí en hoilé uldha gorá fore de no, uldha goré de no. Añára buddí gorí no zaníyoré, buddí gorí de yían, no zaníyoré gorí de yían, ítarallá uldha ói zagói de. Attá ene? Toh hé hísabor uore añárattú yíanoré báfa sinta gorí zane de híte gorón sá buddí. Buddí kina no fa, buddí kina no fa, nái de buddíre zodi bola zori buddí banaiyóre goródde duniyar maincóre fúnodde óile tuñí ek zagar gú háñt zagat bazodde. Ek zagar gú háñt zagat bazodde, tuñí kessú nái. Tuñí fonná foijjó de iíne yó tuáñre ahol no der, ahol ó nái, elóm ó nái, hélom ó nái tuáñtte. Étella muúmikká zaibar belat ficcá tani loi felodde. Toh yíanoré kucíc goríyoré Mog norom hoddúr óiye, hoto percent norom óiye, kiyólla norom óiye, ar óibo né? Iín añárar báiyaindóre buzái diya foredde cis iín, Mog norom hoddúr óiye, hoto fisót norom óiye, ar óibo né? Muúmikká ar norom óibo né? Muúmikká norom no ódde óile norom óite aró ki gorá foribó? Hámla aró hottór gorá foribó? Iínoré follow goríyoré zodi muúmikká buddí haçái zodde óile, koumor báiyaindóre buzái zodde óile, aró kessú ham óit fare, incáallah. Behétor andazor mazé. Ar zará zongolor mazé din basaibálla boi táikko, tuáñra to Allaré juab diba. Añára ki hoiyóre juab diyum, yián báfon né? Tuáñra to Allar mazé, Allar ekkán juab dibolla ekkán rasta asé. Añárattu yián nái. Keén hoiyóre Allattú añárat asé jonnot magiyum? Alla tui añáre jonnot de hoité, añí keén hoi magiyum? Báfa foribó de. Baáre, murár baáre asé de manúic ín. Zoñlor baáre asé de manúic ín. Mane hijrot goróiya de nusurot goróiya baade. Hijrot goróiyare zedún tokka, nusurot goróiyare hedún tokka Alla dibo buli hoiyé. Tará baade hodún mazé manúic no duñrer né. Manúic ínottú yó báfi saá foribó de, añára Allar ére zaiyére, añára zindigir hon issagan, hon hammán goijjí de, añára Allattú jonnot magiyum de. Yián. Kiyá manúic uggúa moille, íte jonnoti, jonnot faibolla, jonnoti óibolla, jonnot faibolla, jonnotot zai faribólla, hoboror azabottú basibólla, Allaré boóut hoibó. Te tuáñre tuñí kiyal gorí soó, hon hammán goijjó de Allattú tuáñre jonnot diya foredde. Nomás foijjó, dua foijjó, híinor bodoulotor mazé tuáñre Allah bicí kessú diyé. Tuáñr cokolot nur diyé, tuáñr atot ai borkot diyé, tuáñre solibólla zindigi diyé 60 bosór, háibolla faní diyé, háibolla rizik diyé, hottó kessú diyé, tuáñre oulad diyé, tuáñre foicá diyé, tuáñr zindigir mozadar cis ókkol buzí faro de endilla zil diyé, muhábbot gorí faro de endilla bou fuain ókkol diyé. Tui honnán goijjó de yíanolla Allattú jonnot faiba de, jonnot magiba de. Yían hon ham? Allar ekkán no hoibá né tui, "Allah añáre jonnot de", añí yían. Yíanor bodolar mazé de. Tuáñtte honó surot botta aibó de yían dahá no zar. Hijrot goróiya de nusurot goróiya, e dunúa, e din yían ham baade. Mura bútore zoiya, din basaibólla, hítarare modot goróiya. E diyan ham baade, ar tuáñtte honó ekkán suhuliyot dahá no za. Tui kessú jonnotor tomanna goríbolla, Allattú magibólla. Bar surot kucíc goró. Tuñí ziín ebadot buli buzí gorór, híinor bodoulotor mazé kessú loiyóre Allattú hoór, loór, findór, ec aram gorór. Arekkán dhóngse ekkán ham goró, ziyánor zoriya tui fo Allar éçe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.